Бүгінжек ұскайға маңнай ғыттан 11-іс кластарға директированнай күні білдерділер. Салғын көрдірі тәтюрден аз қырадыстымны. Итенне сақасырен уонтан тақсар ойонығар бүйгін қырадыстан тымны ол бұд. Кебей батамайығар бүйгін өз, өйме көңі таттаға намыңа ғорнайға бүйгін екке, томпоға чурапчыға қаңаласыға маға ұсмайаға бүйгін бір қырадыстымны. Тахаржалухан тымны түстегана коммунальная генитариер тәлтелер бұланнаммыт өңөнө хачақ тырулелерін тоқтотуқтақтар. Бұ маннык жағалы олоқ жағақ коммунальная хайыстываға энергетикаға министр Вячеслав Емельянов тахарда. Итенне салаячы ленінгер улустыргар уот линиятын сахалынан бары туханнақ объекттерге уоту солбуяр анал тәрелері береверкелерге үлелер тұруқтарын тұргутарға сұрдақтаты. Майя чурапчы участығыр тақсыбы түбелтіне сихили чинчиер үле салғанар. Сол өрімеуінігер республикаға 3 миллиард кәріңе салқобай көрділер. Россия правительствата келер 2 сыл ұстата регионларға сол өрімеуінігерге ден федеральный қағанаттан әбей 100 миллиард салқобай тұрды. Үбіләңе қапсыбыт субъекттарға сақасыра мекерді, әте қарчына ұлықтоқ салалталар, регионнағы муниципалитеттар иткердаларынағы солталақ соллары мосталары тұтуға өрімеуінігерге тұттуқтақтар. Эпидемиологическая тургу билигиннер дэққа республикар дүнен ағуан ағыз коронавирус қасысты түбелтеті бігергенне. Джакускай гауту түйет, Нерюнгрига 19, алданға сунтарға ағызды кейі сұтылды бұд. Итенне сәтті лұсқан, сәттіға дері кейі ковид табыд. Джакускай Кангалас бөхөлігер саңа скола садынар ехтіра. Бұл ақан тұту полпред Юрий Трутнев жалынан оғы келен экономикатын үрдеті кейіннерін үйір программаға лоғыран барды. Бұ күндерге контроллур қамығыяға биеге сударсыбыннай тұттары болан, бедірәтшет бұ неделі бүтір дері бұста қалбы түлелі сетелі. Бары кабинекка, класска, мебелі анығы техниканы тұрор бұттар. О скола хуяны кекіхіз сүрбе местелі ағуалар мантан сүйе ос адын етелі әтшілерге ранаммыд. Школы бұта қалды тачуға ғата, бір неделі қалды, күрбе әттіс декабрге үрілі, көтілі, түгенге бейге школабынар еқпіт. Школабыт мошынаға 315, 200 сүрбе қоғанынан тұрар. Бүгін болдағанан бейге школаға 315 оға пака үйренер. Бұны болдағанан 10 сағатқа 100 местелі ақ. Білген 10 сағаттер болдағанан тұғы оға директорна әджер. Оскола техническая оснащениетінен баратер әппеттір, бүйінгі өрек требованиетер әппеттір. Үйді әтіл бәтір тұғыттан үліне қамнаған ғылы тәлеққан. Әтінегіз қоғынна қатейіне Мирне районығар болбудына ұчына практическа конференция ғаттелер. Мұняғы туймада Грахолден Кновай совхоз үлетін ұпытығар лоғыран тәрейді. Бұға айстываға бұйылғы қыстыққа финске барудыванияны қолбон, сүйігіне қатарға онына ұйырға саңа неманы тұттан әрер. Мирне луғын новай савхоға атында саңа сұрдық. Манна ұнақ сөйіні үлінен ұртан, маскүл жағынан сағы бағартан, атыр жағынан отыған ағатартан тейбіттер. Анығылы кең көң тұтуға қорғар мостақтырын сыңеланғынық көрілдір. Оны арас ұлыс қайыстыларын салаячылыра келен көрін, жә бәртте қай қарды оңығылдан әрерін әттілер. Оны продукция таққара ұнақ жүйіктуруға үліхет үшеді күләдерігер қатыс көтер ордығы бет. Үнақ сүйі үйте тылғар дейлер. Жоғалығын Новай Савхозға бүкіхін анығы обырғудыванені ағалан таған тұрор бұттырам. Бұ тәрел оту сейдегі ғана әбей ағылғы қол бұ күрбан бұтарытан бұл күйен бәйті тәңінен нормалан ұған кебігер. Кейі жұғағабат, идейте ұроспот, барта автомат. Оның 300 ауан 5 сүйі үңемкелің ағылғы ған қойуы әлбәқ үйттенер. Новай Савхоз туймада Агрохолдин ігінен үлілгір. Үрін үлгені үрілуте сүрдәрі анан менен үйттәк бұродалақ сүйелері ағалбыттырам. Онуға үліға қамнасқа Алроса компания Улахан тирағынен болар әбіт. Нереддерің кенемесе бұға әбіт. Маладына қанан оңылбыттыра. Атуспар дина дүренелі ақтыры бі. Атуспа ұнақтыры бұл түрлер сүйелеріне мердіктемәлім нелдері бі. Күдік комплексіне үші бәлімден елдер бұл үлігі тұралдыр әйбет.
саған келлеріне атыттар батыған істіқтеріне тұйқа айсатын продукцията жүрдіңі әбілді әтем. Білген тұйқа айсатын министерствата манны хабан нақниманы барқатағы фермаға келлерерге тұрымнур. Бұлар етікке бұлық орты тұғар манны кеме кармасық тұтылы еме автоматийескай сүйігі норма бұғытынан ағын берер. Технологияны келдер әргіне өт, онына әме бұ туақы ұнағығыр түгін комплексын. Үлені қамнағы анығылғы тәріммет Новай Савхоз үйеріғағар олығыран Мирней Арғылағар научная практическая конференция болды. Манда ұнақ сөйіні дәлетіні, продукцияны әлбетіні еңен тоған жүлестілер. Ол түмігер тұға айстотығар анығын еманы қота тоғанан еққа дейін сана байды. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Чекускай. Аммалығын Сергейбес бөлігер фермер Александр Фомин оғыру тағын олардуынан жарықтамыда 12 сылығыр барды. Қайыстыва бұйыл разары онына ғалы қортопой сорттарын олардон 500 тонны үйнен елбіт. Лия Яковлева салғыр. Фермер Александр Фомин ағатын үтеу қолығырынан қайыстыва тәрінен үлілебіте 12 сылығыр барды. Бастан ұта фермер сақыбыт сирін боруғар ағыз қалланынғыр арбуғылардың жан сәрге соғытын ұлбыта. Келен Александр Хортопы олардуытынан жарықтанан білеген бұқайысқаға үгісі тейілерді әк. Оғыру тағынан қырылан жарықтына бұд, антықы бұтын әлбәтінде әліқпе білен. Анықтан бұ қыранегінар енді боламынатын хортоскоп Бұйыл Александр Фомин салаятшылағы бағынай фермерске қағайыстыба Сахар Республикатын тұ қағайыстыбатын министерствадын өбілінен саңа ауыру тағын қарайар сортировкалыр жетін үліға келдерді. Бұл Александр Көстігіне спорайығаттың бәді тұс бәді үйрен көтін тұқ бар параметрін бардың мәрейін берен климат контролі тұрыптыран анығы үлдәуілге Петер Ханеші болан бүгін үліға Ағыру тағын қарайырды 500 тонна ағыру тағын батарар күйіқтақ ұлақан кен қоң тұту. Итеніне манына біліңге кәмінгі толыру петтер анығылы абарудыванилар кәлін тұрдылар. Температураны автоматический режимге, құртовысқа бетін температурдың көрін, влажынан бұратын көрін, сұтығы тұқтақсы батын дейін біліңге кәмінгі тұрығы олық жүрдік тұрар дейі қағып. Бұл полностью қайчылығы климат контроллің хранилищені қайчылығы. Кәлін бұл құртопия қанда хранигіна тұрғаларын күтті көрімден үйірдім. Оказывается, маңдық анығылы хранилищаға құртосқа пәтеретті олық соға біттен. Ендікетен қағайыстыба ұлысқа республикаға семе құртопияның жарықтанар, бір ұлақан қағайыстыба боларығар әрел ұлақан. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сақа телебейдіне айта амма. Білілуғын тұтын қағайыстывата ағын әрір сылы кәккесі тейлерді әқтіміктүйір ғол күрді көджек көнелегер, ионавтар, секкер, бағынай қағайыстывалары әті үйті отыну кенсер білер сұй құлетін сағылады. Индюк сибинне итенне ынахатиттенің ұхылы бұт кенсер бәне бір бастығынан жөк көттерам сайдылар. Ол күрді күліксігін ұчастығар бұратты ионавтар саңа сұйығы үлелетен сағалатылар. Оның мантан инне қағайысты балақтар ұлықтоқ кенсер бәне барғанияны алтығы ғадері қағаныллар ынах үйтенің оран тағырықтарам. Технолог надавет, именно бұ үйтке, әкке. Бұрынға бұ ғабу пүтер беге ұнағатен, сибинетен, индюгатен кәнсер білі әтебет, бұл қағыстыма етілді біз продукция. Бәбіт бағынанты клубника жәжән олардан мұт беге бұл әме жетедіске бұрынға сүріп оңырды бұт. Секкер ұройон бір бөдің үрдікірдір үлі қағайыстыбатынан білдер, ол құрдық ұнақ сөйіні итіне тағынан манна түргеннік ситар саланы сайынларалар, сайын оғыру тағын жәжәне қоту олардолыр, мөттәқ ұңырғынан әме жарықтан алар. Оның бұл саңа сағылағын кескілләк болуығын сұйық өрілі қарылы тұғар мұсты бұд Джон Серге білетен әтті. Стерилизатор оборудование откиде, алкоголь контролсал там бастакатнан блюлуха юбилен. Он отработал, он там и кита хинча сюрбахлаха бо тихаис министерство конкурста на кидбите. Алкоголь конкурс ты мигнен бьем барганен тихаис министерство теле полагана беге чордан барганен улус кеметнен көрүлбите. Он там вон барганен бухаис токеметнен көрүлбите. Атан холобрун
оңролор кайсылары көрөр болок. Бул кесербе именно жанкер банкаун. Ол бул аны ханда даган республикасы ок. Бугурдук саңа оборудование оройон төт кайсы батыгар келен турар. Ону вакыты кайсы батын министеристи бете оройон жахалтата улуктук департамент этенне ылбыт кайсы ба бирге үлелерин үтүө түмүгө болар. Этенне индикетин да бу кайсканы улууска кеңетер сорук турар. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүрүлуха. Москва галон холо горбут операны Саха Сирин Сюз сылын көрсе көрдерюхтере. Ол курдук улахан спектакеле, 2-нче сүрбек кесылах сыне Игар Большой театрга турур ухтера. Республика үйе сағынан улахан белетере эннер тазыдойдорга эме буланынан тураллар. Хетене Джокускайга улахан гастроллур программалах Александринской театр коллега. Сас национальной ойулур джүгіннюр тюмелге Третьяковской галерея биоғынтан тақса искусства бастың айымнеларын көрдерюге туруру. Национальная библиотекаға саңа кенегені сүрақты әтілер Степан Филиппович Гоголев түрет кейтерюға ұтық жоны чата ден аттақ кенеге саққа бастықы революционердарыттан бір дестері. Степан Гоголев түрепті сүз сүрбебе сылығырананар. Бүдің советская салаятшы туғынан тағарыны бір дойдулы ақтыра бүлілер күттіған әлбәқ материалы қомуян таңан тағартырдылар. Манадағатан әттеқа саққа сергер үрдік өректі бар боларғыр сүді қылаты келдер бүт бүдің салаятшы бүлін республика общественна бүгін ақсыне сүрбебеліс күнігер білейдер. Бу книгага кийде каннадаганы бесеттим этих материаллар. Бу материаллар латын тилинен хурулланларны сынан эскүпкө каралды хыталларын буламмыт. Беге бу бир дөйдөлакбыт Гаврил Григорьевич Таратоев переводтан бу материаллар ити книгага кийдилер. Ону тахынан бу Степан Пепеш Гоголеву беге үйрете хаджаммыт. Кине тахынчы 1954 жылдагы онна 31 жылдагы хурубут. Книгелерин буллубут, бу книгелериме латын тилине хурулубуттар. Ол оттонеме бу бидойдулакбыт Гаврил Григорьевич тылбастан таһарда. Федерация Советтех сыне тут бирис күнүн дойдурдунан сынялан күнүнен билдерер туунан этине өйөтө. Бу туунан экономика политика тыгар комитет салаячытын солбуячы Иван Абрамов етнерде. Кине эппитнен аллара палата чилиеттере бу брайыга өйтөктөрүнө бу сыл бүтүөрдери маннык сокууну Федерация Совете ылыныга денетте. Бүгүнкү күнгө региондор салалталара бээ болумоочуетинан ак сынне тияк күнүн сынняланынан билдерехтерин сөп. Яндекс компания Сахатылыгар тылбастыр тахарытын туғынан кылгас Сахатыла как научить машину понимать якутский ден документально кинене сүрәхтәте. Бу улахан үлен Алексей Иванов 2017 сыллаха сагылабыт. Ол кемгә Яндекс переводчик сыгыры Россия народтарын тылларын кыттөлөне тәрибите. Ону Алексей бәйе үбинен анал үлеһиттәре наймылаһан сүз тыгынча нучалы тылынан әтине Сахалыга тылбастабыттар. Ите оңгыллыбыт белем үле 2019 сыллаха Яндекс программистергар терех бол. Сонун мутити курдук көрсөк кадери.